Muy buenas o mala noche, no lo sabemos aún. Furia muerta, abono para la huerta. Pues ahora veremos, porque no he visto nada. ¿Cómo te quedas? Si te gusta el contenido del canal, me ayudas mucho si le das like y te suscribes. Eso ayuda a que los pequeños creadores de contenido lleguemos a más personas y el tiempo que invertimos se vea recompensado. Este y otros vídeos podrían llegar a más personas que no me conocen y podría seguir haciendo lo que más me gusta, que es hacer vídeos para mí y para vosotros. Muchas gracias. Greetings, champions. Welcome to the VALOR'S Developer Update. This update, we at Evil Mojo wanted to present the contents of the patch in a more direct and clear manner. Our hope is this allows you to better understand what... Espera. ¿Se puede tener menos ganas, tío? ¿Se puede tener menos ganas en la vida, hermano? ¿Para hablar? Hermano, pavila. Greetings, champions. Welcome to the VALOR'S Developer Update. This update, we at Evil Mojo wanted to present the contents of the patch in a more direct and clear manner. Our hope is this allows you to better understand what's coming next update. So, without further ado, let's dive right into what the VALOR'S update has to offer. First, let's take a visit to this update's cosmetics. We enter a realm drenched in fog. The sounds of metal binds clanging, guiding you to a forgotten shack. Mechanisms whirled alike as Judge and Jury Khan breaks free, determined to execute his will as the first unlock of the event pass. This version of the Honorable Guard lets go of his code to instead engulf his foes with ferocious gunfire. The Recolor, Firing Squad, embraces the darkest magics of the land to amplify his ability to lay slaughter. Es un Efigie pocho esto. Pushing further through the haunted trails of levels, weary travelers have the unfortunate pleasure of meeting Scorched Nyx. This queen drops all regality for brute force, aggressively pursuing her foes Vuelve el cofre gratis. Ekes out. Her premier recolor, Permafrost, imbues her attacks with a cutting cold that will leave your veins frozen over. Collect these skins and additional cosmetics and rewards throughout the 30 levels of the VALOR'S Event Pass. Now, let's take a look at some new features. Observant players will notice that we've changed some key Dios, visuals qué feo across queda the esto. menu. ¿Qué es esta puta mierda? Play en paréntesis, Champions en líneas, Store en paréntesis. ¿Qué cojones? Throughout the rest of the game, XP is also now represented by full circles instead of... Red, entre paréntesis. Go to chest, en líneas. Tencent Diamond Chest. ¿Cómo que Tencent? Chino. ¿Cómo que Tencent? Te pone muy nervioso. radials like prior. These changes were made alongside other ¿Que está todo entre paréntesis o líneas? color adjustments to keep our visual language consistent throughout the game. We also have made updates Sí, me voy a comprar eso por 1000 cristales. throughout the game. ¿1000 cristales? ¿10 skin boosters? Wait, is that... Créate, región. ¿Pero qué han hecho? Comando, todo lo que tenga texto, ponle en paréntesis. Turn mode will finally be available in customs alongside some new game Vale, modes. lo que quiere Jaime, sí, sigamos. Venga, To no Snowfall quiero, no Junction, importa. but a version some older players may remember. We've brought back the details removed from the map during beta, now restored to its modern iteration. Vale, has hecho lo que... ¿Cómo se llama el mapa ese de emoji? Ay, de emoji. Bueno, sí, de emoji no, pero del PIP. Mojiland. Correcto. Pues todos los detalles que quitaron en los mapas para dejarlos más planos, ahora la han vuelto, ¿no? Frozen Vale. ponds near the spawns, to the glowing windows. Igual que en el mapa ahora se ven pociones y flores, ahora aquí se ven árboles, nieve y 4 plantas. Y una bandera, perdón. La bandera. Pesky flanks, always ruining the peace. You'll notice most of these ones apply marks to their targets, and Lexus has moved from where it normally is on screen. Las marcas estas de... You'll see all of those hostile effects now displayed there. We've moved familiar marks like Lilith and Omen, as well as added the likes of Ceres and Genos to this improved version. Han mejorado las marcas estas. Ah, mira. Causing effects on them, La de but offer Lilith. more nuanced decision making in gameplay. Now that we've explored these general features, let's address the spirit among us. For the first time in 5 years, a Por champion primera vez en 5 años, un campeón abandona su clase para unirse a una nueva, que asume ahora es un flanco. is forsaking their class to join a new one. Kasumi is now a flank.
As a part of re-envisioning the Death's Howl, we have made changes to every single ability in her kit. Yokai Doll will now have increased damage and less lockout time, but reduced range to be closer to her new peers. Savage Tear is shifting from a kill button to a more nuanced sustain. She'll now have it up more often, but with reduced damage. However, instead of disarming her targets at max stacks, she will self-heal an amount based on each stack she has on an opponent. This ability now also generates stacks, meaning it can be used as an engagement tool. Meanwhile, Body and Soul has been transformed into a true movement ability. You will still leave your body behind, however, Kasumi's spirit is fully invisible to enemies, and when you cancel it, she reappears at the spirit's location now. This makes her extra crafty in how she dips through the maps and approaches team fights. Eso está bien. Que desaparezca el cuerpo mientras estás flotando, pues bueno. Para un flanco le ayuda, la verdad, no quedarse en medio. Bueno, Spirit Lair is also renamed Spirit Traps and takes on the Spirit Traps functionality of her adopta... old Talent 2 Spirit Bombs Vale. directly in the base kit. Finally, her ultimate has inherited the disarm her tear Que tiene de base el talento de las bombas Yamilet. used to have, disarming every champion affected for a small duration. Use this in coordination with your team to shut down a push. Hermano, acabas de fallar 7 balas. Disarming every champion Fallas. affected for a small duration. Fallas. Use this in Fallas. coordination Fallas. with your team to shut down a push or Fallas. start your own. The team is super proud of where she has gotten and are excited for player feedback from PTS. Speaking of player feedback, let's talk some balance highlights. Furia has been in a polarizing spot. Tengo mucho miedo. And the team has listened heavily to feedback since their Cherish changes on her place in the support lineup. ¿Qué? Cherish cambió de lugar en la alineación de soporte. After a lot of testing, we are reworking both Cherish and Exterminate. For starters, base Kindle Soul will be inheriting a weaker version of the original Cherish's healing bonus and range. This will make it a more viable healing option across talents, but much less than she has been handing out recently on Cherish. Cherish itself will now provide a small AoE when Kindle Soul hits its target, sharing a percentage of the healing with nearby teammates, similar to her sister Ceres. Que la den a Ceres. Exterminate will now focus on her Wrath passive instead of Pyre Strike, increasing the attack speed per tier to 15%, up to a cap of 45%. That may sound like a minor change, but when her Wrath is fully ramped, she's a force to be reckoned with. Speaking of supports, Io is receiving a long-requested change to make Luna a more core part of her identity. Lifelink's current effect will be shifted into base kit. ¿Qué coño le han hecho a Furia? Cherish es Valor, lo sé. Pero Valor cambió su lugar en la alineación de soporte. ¿Qué sentido tiene esta frase? ¿Qué sentido tiene? Valor cambió su lugar en la alineación de soporte. ¿Qué alineación? ¿Esto qué es? ¿El Real Madrid versus Osasuna? Que ahora el talento de Valor es por defecto en Furia, pero peor. O sea que no es el talento de... O sea que no es. Es como siempre, que la mano te cura. Ya está, no hay más, ¿no? Sí, la versión más débil. O sea, que seguirá curando con la mano derecha. O sea, eso es... No han hecho nada ahí. Simplemente le han quitado el talento de que cura un chingo con el clic derecho, vale. Y luego que no me he enterado en exterminar. Valor proporcionará una pequeña curación, alcance de su objetivo. Y compartirá un porcentaje de curación al compañero de equipo cercano, como hace Ceres. O sea, ahora cura en área, Furia. ¿Me confirmáis que cura en área? Ahora es en área. Vale. Similar to her sister Ceres. Por la cara. Exterminate will now focus on her Wrath passive Exterminar instead of Pyre Strike, increasing the attack speed per aumenta la velocidad del ataque por nivel de 15 a un límite de 45. That may sound like a minor O sea, tiras el rayo y disparas más rápido. change, but when her Wrath is fully ramped, she's a force to be reckoned with. Speaking of supports, Io is receiving a long-requested change to make Luna a more core part of her identity. Lifelink's current effect will be shifted into base kit, meaning Luna will always be able to heal her teammates around her regardless of talent. The new Lifelink will instead make it where Luna and Io share half the healing they receive with each other, allowing a healing-centric Io to focus without worrying too much about Luna's health bar. We've also Me improved estoy poniendo muy the visibility triste, of no por Luna. lo que están contando, Looking sino at Kasumi's new por lo que peers, estoy viendo. Caspian has Estoy been viendo un struggling puto since he took a swing at his gameplay ability de to build mierda stacks. Instead que of me está restoring contando that or cosas que no reducing me the ammo cost of importan love and improving both y no me han love hecho and ni el war's puto bonus 360 de attack una speed per skin stack del pase de to allow him to batalla. feel more impactful when you have those up.
¿Y han We've cambiado also el put directo por momentum esto? back into deadly momentum, making the twirl optional and puta allowing mierda players to estoy viendo? continue moving after the ability ends. El fin de valor, Finally, del measured valor, cadence ¿no? now El fin de consumes Paladins. less ammo, ¿Qué and es the esto, projectile tío? now applies a minor slow to targets hit by it. In a similar vein, Seven has lacked a clear identity for his fire modes after we adjust his O sea, en launch mi vida he hecho balance, We're que me da tuning igual el burst balance, mode down hermano. in range and damage, and ¿Qué upping the mierda es ammo esto, cost tío? to match the amount of bullets visually fired. Perdón, o sea, While es una auto is reacción, receiving a pero range es que nerf, but es substantial damage. We also reduced Que the sí, que sí. swap time on these modes, ¿Cuándo acaba giving esto? Tribunal ¿Cuándo acaba? upgrades some much-needed increases. We've also reduced the effectiveness of both the Knight and the Terror to keep Seven's movement a bit closer to the rest of Que me la pela, la verdad. Barra de efectos. Vale, esto es lo de las marquitas. Han puesto nuevas marcas o se ven mejor, ¿no? Imagino. Veo que tienen un bordecito. Y está Lex, Lilith, Orbes de almas de Series, Aturdimiento de Luna. Pues eso no hace falta, si es un segundo. Las dos marcas. Vínculo de Rey, Kasumi Malditions, la marca de emoji, esto bueno. Y marca de Omen. Ok. Menús mejorados y unificados. Es exactamente igual, ¿no? Según esto es lo que han mejorado. Hemos hecho un gran cambio en todos los colores y botones utilizados. Además cambiado el colorito y ya está. ¿Y te crees que te vamos a aplaudir? Ah, sí, es verdad. Han mejorado todos los botones. Han puesto paréntesis. Los cambios principales incluyen la capacidad de comprar hasta 50 potenciadores a la vez. Hermano, ¿quién quiere comprar eso? Notificaciones que cambian de tono. XP de cuentas que se vuelven verde en lugar de azul. También hemos convertido nuestras pantallas de XP en radiales a círculos completos. Ok. Lo que nadie pidió, ¿no? Un poco. Ah, aquí no hay paréntesis, ¿eh? Yo quiero... No. Yo quiero mis paréntesis. Ahora que me has enseñado los paréntesis. Quiero mis paréntesis. Caídas tempranas de nieve. ¿Has puesto nieve? Ah, no, los detalles originales de los mapas. De la beta abierta. Que luego los sacaron por la cara. Ok. Esto ya me he enterado. Mapas clásicos. Hemos vuelto a indagar en los archivos una vez más. Esta vez desenterrando algunas versiones de los queridos mapas. Las primeras versiones de Torre del Homenaje de Piedra, Puerta del Guardián y Molino de Madera están de vuelta. Vale, hostia, pues muchas gracias Paladins, tío, Hostia, Paladins, qué grande, ¿no? Porque los números de abajo tampoco informaban de cómo iba la cosa, ni nada. Bien, tío. Sin ese círculo no vivía. Y ya está. Y pasamos a equilibrar, perdón. A ver, ¿qué opináis vosotros de esta actualización? Les leo.